Sul kaamera ka käib. No juba, siis on üks lugu. Vanal hallil ajal. Ma olen keskil. Vanal hallil ajal olnud üks sulane, kes siis käinud peremehe juures tööd ja 7 aastat tema juures oli. 7 aastat töötas, aga peremees ükki oli, kes ühtki korda temale ei miskit teenistust on. Sugasel siis ühel hetkel taipas, et läheb minema juures peremehe. Ütles talle, et aitab tema juurest. Läheb minema peremehe juurest ja siis läheb parematele jaimaadele. Peremees siis vaadanud, et noh, ega ei saa niisama ära jätta, et niisama nagu tühjade kätega meest ära saata, et ütles naisel, et pakki kui talle nädala ei kogu sööki kaasa ja üks lähke rõlud ka. Peremehe ja sulane läinudki siis oma teed. Läks metsaveerile ja hõikas siis laia metsa peale, et kas on kes tuleb ja aitab 7 aasta teenistust ära süüda. Metsas siis kohe tulnud üks mees. Küll oli lihtsalt üks mees. Oli üks mees ja sulane siis küsis meie käest, et kes ta siuke olla. Metsas siis tuli mingi tüüp. Pead seda, kui ma arvan. Metsas tuli üks kõrnema poose mees ja tema ligi. Ja siis seletanud talle, et tema surma on. Sulane selle peale täitsa hea meelega temaga kõike jagama, mis tal oli. Kuna surm kõigile võrdsed anna. Tänav elu on selline. Nii nagu tuleb, nii nagu ka läheb. See allika värke puha.